Unec, ddau rheswm pa mae'n ddiogel storio defnyddio'r gwastraff ymbylytrol o adweithyddio niwclear yn ddiogel am gyfnod hir. Felly mae yna ddau rhan does iddo fo. Iawn, yn ddiogel, dwi wedi deud bod ymbylydradd fel bod dim ymbylydradd yn dianc i'r amgylchedd ac yn ioneiddio celloedd. Da ni'n eisiau hynna i ddigwydd. Right? Fel arfer, cwestiynau ymbylydradd diogelwch, rhowch ioneiddio celloedd i fewn. Iawn? Achos hwnna di'r niwed sy'n ledu at mwsyniadau a chancer. So rhowch ioneiddio celloedd. Right? A wedyn, pam am gyfnod hir, oherwydd bod gen nhw hanner oes hir. Felly ni fod o gwmpas am amser mai. Okay? Felly, dwi newydd sylweddoli, dwi heb roed tom llawn fanna. So, lol. Ond dyna fo, diwedd cwestiwn 1 ac